Hi, welcome to my channel, the Machine Learning Engineer. Today I'm continuing with the series of videos I'm uh, uploading about GDS, the Data Science Library of Neo4j. I will explain you how to load data with the client of, the, of this library. I prepare a notebook as usual, uh, which later on I will post to the repository where I had all the content I'm, uh, I prepare. Uh, to see uh, for my channel and then on eh uh, well let's let's go quickly to that is yes, we are going to use a a, a class dazcon uh, with the client the grad data science client this is the python client not the gds library eh uh, we just simply need to install the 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 library into a into your uh, well the, here I'm doing in collab you can do it locally but uh, it's the only requirement we had we talked about this uh, before It's a, just a specifically a client which uh, which replicate the functionality that has the the library that you can run in via uh, cipher queries and here we just had a Python library we do exactly the same that we are doing via cipher language. So we install the library. Uh, I have already installed it. By the way, you don't need to you don't need to use uh, Colab Pro. You can run can run a uh, simply Jupyter notebooks. The only requirement again is uh, pandas. Indeed, for this exercise, pandas and and uh, this library eh uh, this is uh, you watch the video at flow before regarding the preprocessing this is paro the preprocessing that before the the next video and I'm, i'm already preparing about the north classification uh, this is a specific uh, ml pipeline in in neoforge and then i just want to show you how to do this with the gds client so Another remark, we, we, I have a blank box black sandbox grad data science. Uh, we have two, two templates. Uh, this one is the, the one which can uh, only with the uh, GDS library and with everything necessary to, to run uh, uh, data science projects, not with the, without any, any database. for previous videos as well i use that one which come with the database use well whatever whatever uh, the, the the main, uh, to have a, a, an instance that had the gds library the res is, is irrelevant uh, you can use as well that we are going to create a database we are going to some files and create a new database into in in the library if you want to have something clean i recomanje jo histülles de plan sandbox. Okay? We install the the de cli client, we import it, we connect to our database. Remember that you had these details on the connection details tab. Um we create an instance eh uh, a bueno, well, a, a an instance of the client. Uh, connecting to our database. Here we are connecting to the default instance that in this case is Neo4j. If you go to the database, we have the system and Neo4j, which is the default. When it appears, this house here is the default database. And now we are going to load the Cora Dataset. De Cora Dataset is uh, for graphs, uh, uh, machine learning, the same for uh, computer vision. It's exactly the same, it's the, like a dataset for benchmark to try uh, any, any algorithm that you, any test. Uh, if, uh, you work in computer vision, the first project that you may probably do is to, to classify Uh, using uh, MNIS. This is exactly the same. Cora dataset is a well known dataset. I give you here some link. is, uh, uh, there is multiple links. I tried to find a, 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 free paper where described uh, essentially not uh, what is the Cora dataset. Uh, I, I tried to find the, the dictionary, well, which ones the, the 1433 words but okay it i find it, i will post it uh, into the description of the of the video is not well maybe somebody is, is lucky that uh, lucky than me but uh, you this, it, it, doesn't really matter which was are is how is built the data set so the data set is 2708 publication which we call we, we call notes we, we had a for For every paper, and there is also some links in between uh, papers. That is a, a, a paper with make a citation to another paper, and then and every paper has a uh, so per paper we have an attribute which is a, a class. There is seven different classes. I will show you. So they are classified in seven different classes, and we have a vector of one thousand. o sea 1433 words eh uh, 1433 words which had a is a vector of this length uh, which had a zero uh, a one where one of these keywords uh, one of the specific keywords related to scientists or to research appears on the document so is a long vector with zeros and ones this is the typical back of words approach, so a, a long uh, a vector with a zero where the, the word doesn't exist and a, and a one word uh, from this specific dictionary exists. So I will show you now once we created the data how it looks like on, on, the, on Neo4j. <clears throat> so we download the, the content i will show you now how it looks like, so this is the Cora content, this is just a, a simple CSV file without header and also the cities, so here, as, as I mentioned you before, we have the ID of the document, the class and a long vector with zeros and ones many zeros, probably, here you have a one, you see, yeah, and there are specific Words related to uh, research or scientist topics. Yeah, I'm just curious to understand just why I want to find the, these words. I still didn't find it. So far, I find it. I will post it in a link into the description. So what we do here is just read the, these two files from uh, with. Uh, so pandas well probably you know pandas most most of people <laughs> working on on data science not uh, this is a manipulation tool a uh, library that uh, works with multiple formats but mainly orientated to work with csv files but also can work with json uh, pure text and then you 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 transform the data into table into tabular format And then what we are here, we just get the URL. You can read uh, directly from with the method react CSV a URL and load the content into a pandas data frame. The pandas data frame is a, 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 an object which uh, is a tabular object with, with columns and row and the, the information is organized like in a in an Excel sheet eh uh, son very similar. People who work with Excel or with uh, Google Sheets fit pretty, pretty much the same but eh uh, disse uh, functionality i sense edition de Labrar i Pandas. So we uh, we create two data frames containing cities, de from the of the URL, here we make a head, head is to just show the fight uh, by default the fight first uh, Uh, rows of the data frame and then on here do the same with cities. You can see here we have the ID of the document, uh, the category uh, and then on the vector from position 2 to position 1, 4, 3, 4 exactly and uh, again ones and zeros depending it, uh, it, it contains one of these uh, keywords. So for the classifier Uh, the classifier, this, with this approach, uh, approach back or worse, we don't care about what exactly is uh, the, the word because at the end, as you probably know, the, the neural network or the classifier later that we are going to use, it, it this word is uh, i don't know, eh, <laughs> uh, sun or, or, or moon. It doesn't really matter. It's just a, an, a, a zero or one in a vector. And the same will happen with the, with the classes. We will transform the, the classes into a numerical uh, categories. And thus we will, will pass to the, to the <coughs> ML algorithm. So cities means that uh, we had a, a citation. Uh, eh this eh uh, paper in this paper so the source is this the target is this in this sorry in this paper in the paper 35 we have a citation of the paper 1033 and 35 also had citation of this paper this paper blah blah blah, blah. so now we create a dictionary to map eh uh, categories to numbers and here we create the final dataset to uh, Which will create the nodes into our uh, Neo4j uh, database. So we create a data file and we assign node ID, node ID. It had to be node ID uh, because it's a spe uh, special word that is necessary uh, uh, and is necessary to be exactly this nomenclature, node ID. And here in node ID, in this column, we, we place the content 0 column, which is that one. So the IDs of every single paper. So labels uh, is going to be the name of the node class, the node type into the database. For all of them, it's going to be paper. And then we have an attribute with this subject. Subject we are going to map the uh, string context, uh, content, the string uh, class, neural network rule to the corresponding uh, integer and in features we are going just to take the all the add, uh, all the columns just that the from the columns to uh, up to the end and we will transform this into a list here we we see the we make a head of the notes and then we simply add what we describe here uh, just now we have a data frame uh, ready to go and then on, again uh, these and these are two uh extra uh, special words that has to be on the data frame before we apply the method to build uh, the projection in this case on neoforge and then we do the same for relationships first of all we create a data frame for direct uh, relationship this is taking the source here as source node id and the sec and the column one uh, eh, as target not ID. Notice that these words are also special and also the relationship types. So we create first all, a data frame with this, a second data frame with that, but uh, eh, vice versa, we take a source, the column one, and a target, the column 2. and then we make again relationship cities. and we later on concatenate one uh, in top of the other and we draw duplica du duplicates. Case that we have uh, uh, two times or more the same the same relationship. So once we had that, we had a, a data frame with source node ID, target node ID and relationship types. With this, again, these are a specific words; they have to be like this. We had the data frames eh, of relationships at that we now with construct eh, it will create first of all nodes from these data frames and the non relationships from the second data frames that we name relationships. Now we call gds graph construct that is an special method uh, designed to to create projections from uh, pandas dataframes we will name the the projection coragraph we use our nodes dataframe and our relationships dataframe let's me do it again run all this stuff with a load content cities cities sizes mapping we get We can split explore that so that it is yeah. now we create the node it's gonna take couple of seconds I delete that because this you have a, yeah and now you can do this you can go now to the database and check if uh, call gds graph list and we should see here the same core graph neo4j now we have this database so this this uh, graph in the neo4j database now you want to create a database from that uh, uh, graph We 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 may hear some uh, some checks and then we, we can print out as well the properties you can see here we had node ID such it, blah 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 the property value and node labels. So now you can create a, a database and make some visualization. You can call, uh, you can run a query with GDS ephemeral database create. You can take, you, need, you give a name to the database and you use the graph as source to create a, a, new database in, in Neo4j. And now you can go here and, oops, still not, uh, that is taking a while. Ah, exactly, here we are. So, GDS, sometimes take a while. Ok, here we are. So, it, let's take the relationships, and you can see here, you have the paper. Every paper, let's, say, let's focus a little bit. And we have here, the notes, paper notes. Exact. if you want to visualize it and uh, well that's all <laughs> i get the, the, the end very quickly um, okay that's all uh, this is just a pre uh, just to show you how to how to load data with the gds library i'm finishing the no note classification notebook uh, later on probably today or maybe tomorrow i will uh, i will create the videos uh, and load it to to the channel and you, can, you can follow there I will use another method to load data load load from the CSV which is which comes with a uh, with a a pack of another library ah uh, which well, is also very convenient you just just create a a database directly from from the CSV but also this is an option you can create your own data say, using the this uh, client or so pretty convenient pretty easy to do it okay that's all thank you very much for watching and as i usually say it's today like the content ya's uh, like and share the content with your friends if you think is interesting for for them as well and subscribe to the channel if you didn't do it before thank you bye bye